ว่างแล้วมาต่อกันฮะลืมไปแล้วทำบ้างสำรวจก่อน Everyone who died within the walls of the sanitarium rests here. A gloomy place. ใครที่ตายในตึกก็จะมาพักที่นี่เข้าได้บุกไม่มีอะไรเลยมีไปส่วนหลังก็มีโทม The resting place of someone of a noble family. The grate ends in stone. I cannot see any lock. หินเหรอ The grate cannot be opened. เปิดไม่ได้ It hides a few flickering candles from the rain. The metal doors have no locks to prevent just anyone from entering. There's no name on it. บางหลุมศพก็ไม่มีชื่อนะเข้าไปอยู่ถ้าเป็นคนรวยก็จะเป็นสร้างเป็นนี่เลยแล้วก็ฝังไปทั้งตระกูลอยู่ด้วยกันเป็นโทมถ้าแบบคนอื่นก็ธรรมดาก็ฝังแยกๆกันไปไม่มีอะไร May I speak with you? Sure. I need a little time here without being watched. Could you possibly do me a favor? I'd like to make a call to the manor to check if anything has changed regarding Robert. If you could show me where the phone is... I'm sorry, I can't let you inside. But I could call myself. Right. Here's the number then. I do not need it. It is in the internal phone book. Wait here. เราบอกให้โทรไปที่บ้านนะเราจะให้พยาบาลหรือว่าออกจากตรงนี้ไปครับจะได้เข้าไปทำโน่นทำนี่ All right. I need to do this quickly before she returns. The label doesn't ring a bell. อะไรวะเวส The cabinet is locked. บ้าจริงI haven't got the key. ไม่มีคีย์ ไม่ได้ไม่ได้ It has a slot of some kind at the bottom. It has a slot. It has a slot of some kind at the bottom. มีช่อง It has a slot of some kind at the บาง bottom. อย่างข้างใต้ It has a.
ไม่ได้คลิกขวา It has a slot of some kind at the bottom. The cabinet is... I haven't... มีคีย์ It has a...มีสล็อตอะไรอยู่ข้างล่างว่าอะไร It has a slot of some kind at the bottom.ไม่มีคีย์ It has a slot of some kind at the bottom. Slot. I shouldn't go outside. The nurse will be back any moment. งั้นก็มาทำอะไรตรงนั้นแหละ The cabinet is locked. It has a slot of some kind at the bottom. It has a slot. Strong concentrated acid that Richard gave me. As though I've heard. It has a slot of some kind at the bottom. มันก็แค่บอกว่ามีสล็อตเองอะทำอะไรได้วะ The water in it will be pretty cold. น้ำเย็นจะทำไง The water.
คลิกไปดูนะมีสล็อตอยู่ It has a slot of some kind at the bottom. It has a ก้นมันมีสล็อตอยู่แล้วสล็อตอะไรวะช่องเลย มีอะไรที่เรายังไม่เจอบ้างดีกว่าจำไม่ได้I haven't got the key. It has a slot of some kind at the bottom. Slot of some kind. Why moonwalk? The cabinet is locked. ใช่ครับไม่ได้ทำอะไรวะ It has a slot. ขี้ขวาไม่ได้ออกไปไหนก็ไม่ได้ I shouldn't go up. The nurse will be back. It has a slot. มันบอกมีสล็อตอยู่แต่เราก็เอามาดูไม่ได้สล็อตอะไรอ่ะที่ไฟเสาไฟไม่ได้ก็แตกลองให้หมดทุกอย่าง As though I've heard that. มันก็ไม่น่าจะยากเกี่ยวเลยใช้ไม่ได้สักอย่าง
มีสล็อตอยู่ตรงตูดมีสล็อตตรงตูด As though I... โอ้ยไอ้ไม่สบายเฮ้ยนี่ล็อก I haven't got the key. The cabinet... อันเดียวกันงงอ่ะเสียงอะไรวะมีเสียงอะไรหล่นไปด้วยเสียงอะไรวะเสียงอะไรไหมโอ้ยไม่รู้เสียงอะไร It has a slot of... มีสล็อต It's dirty, but not broken. ฉันมาจากเจมส์ The Gordon symbol is embroidered in the cotton. Durham Gordon's key. Now it works as it should. The key I found in Marcus's... กัส As though... Strong concentrated acid. กดรูปเจมส์ I can't leave now. I often have... I'd better keep them. It's strange to the touch. แบบรูป There are some coins in it. ได้เหรียญนะเธอแล้วได้แล้วไม่ใช่เหรียญ There's quite a lot of money in... A common metal coin. อืม The Oh, coin yeah, fits in the groove okay. at the bottom. A Okay. little key was hidden there. ได้กุญแจเฉย A strong sedative will put a person to sleep for a whole day. Bethanol. I have no idea what it's good for. Maybe a relaxant, who knows? Some drops. Not really what I'm looking for. Cantropin diminishes headaches. I still have enough of my own pills.
It took a while. No one was answering the phone this late. No problem. Did you learn anything about Robert? Unfortunately, Mr. Gordon has not returned yet. I see. Thank you for your time. You are quite welcome. It was nothing. แพทย์พยาบาลเป็นโทรศัพท์ที่บ้านแล้วเราก็เข้าไปค้นตู้ยาได้ยาสลบมา Can you tell me anything about the sanitarium graveyard? I have worked here for almost 12 years now, and I know next to nothing about it. Has it always belonged to the sanitarium? As far as I know, it has. We no longer use it for burying, but it would have served its purpose in the past. Many patients would spend their whole life here, and when their time came, they would be buried at the back of the sanatorium. But that was a long time before I started here. I do not know much else about that place. That's all. Thanks. ทางพยาบาลว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับหลุมศพกันเลยนะเฟฟยาร์ดข้างหลังนะไอ้ที่ของศพนะพยาบาลบอกอยู่มา12 ปีก็ไม่เคยรู้เรื่องอะไรมากแค่ เป็นผู้ป่วยที่มารักษาที่นี่ก็จะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตถ้าตายก็เลยกลับI spilt a little, but the syringe is full of sedative now. I'll go with full dose, so it kicks in fast. Now, get him to drink it. You again? May I speak with you? What do you know about the graveyard at the back of the sanatorium? Well, it's a graveyard. Do they bury patients there? Nah, not anymore. But I wouldn't go there if I were you. Especially not now. I'm no coward. But one never knows what can happen. What do you think I should be afraid of? No graveyard is suitable for a midnight walk. Especially not this one. You have any idea who all's lying there? Lunatics, maniacs, madmen. You name their twist, they're there. But why am I telling you this anyway? Go where you like. I won't be keeping you any longer. Good. เอาไปกินนะ อ๋อให้ฝังที่เอาศพคนตายไปฝังมันนานมาแล้วครับสมัยก่อนสมัยนี้ก็ไม่ได้ฝังแล้วทำไงให้พวกออกมากินเคาะได้ครับ Mind your own business. I've got no time for you. ทำไงให้ออกมากินไม่รอต้องรอThe middle rod seems to be loose. Maybe I could pull it out somehow. ที่ขวา It won't move. I have to loosen the brick that's holding it. เอาน้ำกรดราดแม่ง It's ต้องเลื่อน holding firmly to the masonry. เสียงใครเปิดประตูทำไงให้มันรู้Can't move it. It's holding firmly to the masonry.
can't do this with that. with bare hand ไม้หนึ่งบอกงัดโดยมือเปล่าไม่ได้นี่ดูเหล็กนี่ดูท่าทางมันจะพังแล้วก็งัดดูแล้วงัดด้วยมือเปล่าไม่ได้คนงานที่อยู่ในบริเวณรูมก็บอกว่าอย่ามาเดินกลางคืนแถวนี้คนตายคนที่ตายคือคนบ้าคนเพี้ยนไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นไม่ควรเดินกลางคืนคอนอยู่บนหลังคาWhat the heck are you doing, man? Get away from that window. ยังคงทำอะไรไม่ได้ถ้ามันยังไม่กินหรอกทำไงไม่กินหรอกต้องรอไปพักหนึ่งแต่บอกเน็ต We have said every. The water in it. ก็ไม่มีอะไรพูดแต่เน็ตก็ไม่ได้ทำไงให้มันกิน I'll leave him alone. There's nothing. Not now. He would hear me. It won't move. ได้ยิน ต้องรอเวลา เมื่อไหร่มันจะออกมากินวะI'll leave him alone. There's nothing to talk about. I will leave him alone
ว่ามีแต่อันนี้แหละทำได้มือมัน Not now. He would hear me. not now It's holding firmly to the masonry. เดินตรงเนี้ยเราต้องลองมาตักเสียงตักถ้ามันอยู่นิ่งๆมันจะได้ยินนะ Not now. He would hear me. ต้องรอตอนมันทำงานข้างในเสียงดังอ่ะแล้วเราก็ทำI can't read. เริ่มไม่ถึง I can't. เริ่มไม่ถึงอันนี้อยู่เนี่ยหมดแล้ว I เริ่มไม่ถึงอ่ะ can't. Can reach it I'll leave him alone. There's nothing to talk about. I can't. เริ่มไม่ถึงต้องไปหาไม้มาไอ้เนี่ยทำไมน้ำเย็นเกี่ยวอะไร The water in it will be pretty cold. ต้องเกี่ยวกับความร้อนเหมือนเนี่ย I have. The water in it will.ชุบน้ำเย็นมามันต้องเกี่ยวกับความร้อนนั่นแหละเพราะห้องนั้นมันร้อนเนี่ยมีน้ำแล้วมันเย็นเทอร์โมสแตทมันเอาไว้ตัดเวลาอุณหภูมิมันสูงใช้ได้ It เลย should be possible to infuse the sensor of the thermostat with cold water. The temperature inside will rise noticeably for a while. พออุณหภูมิมันไม่สูงเจอน้ำเย็นมันก็ข้างในก็ร้อนข้างในต้องร้อนในนี้ก็จะออกมากินเบียร์นั่นแหละครับแล้วก็ I've got to wait a little until the sedative kicks in. ต้องรอให้ยาออกฤทธิ์ก่อนออกฤทธิ์ยังไง
หลอนไปเองไม่ได้ยินเสียงกลน I've got to. ได้แล้วเข้าได้แล้วต้องรอด้วยนะหลับ I mustn't make much noise. I could wake him up. The sedative in the beer did the trick. He's sleeping like a rock. หลับ Hopefully, he won't wake up before I make it inside. It's not locked, but I can't open it while he's leaning on it. I don't want to wake him up. The sedative in the beer did the trick. ว้าวว้าว An intense heat is coming out of it. This place is very hot. ร้อนมากความร้อนออกมาที่เรียพาร์ท There's an intercom system installed in the building. อินเตอร์คอมโนติดบอร์ด Work schedule of that sooty bully. He's off duty for a while now. เป็นกำลังทำงาน Messenger of the gods. Sounds familiar. ฟังดูคุ้นๆ Messenger Lots of old leaflets, posters, and newspaper pages. เอาพวกโปสเตอร์อะไรกระดาษหนังสือพิมพ์มาแปะกุญแจ I wonder what door it opens. I'll take it. It's certainly going to be useful. ได้กุญแจแต่ไม่รู้ว่ากุญแจขายอะไรหมุดเอาหมุดไปด้วย An old oil lamp and an empty bottle of cheap whiskey. Nothing useful. ไม่มีอะไรใช้งานได้ The only source of clean air leading here. ช่องระบายอากาศ I can't see any lock. เชฟก่อนดีกว่าไปยอดตาย ดูท่าทาง โอ้ย Something's missing here. กุญแจเราแต่เราไม่รู้ว่ารหัสอะไรนะตรงนี้มีรหัสใช่ไหมบอก1918ใหญ่โตเลย1918ลองดูมิเซฟแล้วไม่เป็นไร อ้าว That's เปิดเฉย it. เปิดเฉยอันเนี้ย The main switchboard. I had better not touch it. อย่าไปแตะมันอุ๊ยหมออยู่ That was close. He almost noticed me. เกือบ I เขา have เกือบ to โดน lure เห็นแล้ว him out of that hole law. somehow. There is no other way to reach James's cell. ไม่งั้นก็เข้าไปไม่ได้ใช้อินเตอร์คอมนะ I don't know what message to broadcast. ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรดีฟรอยช็อกโกแลตคิดอะไรไม่ได้เลยไม่รู้ว่าจะประกาศว่าอะไรดีให้หมอมันออกไปอ่ะนิโค A large heap of coal. The building consumes a lot of heat. Black
coal, nothing else. ไม่มีอะไรพิเศษ Black coal, nothing else. There's something buried between the coal อ้าว fragments. คลิกขวาได้เจออะไรวะเนี่ยหุ่นไม้กาอะไรวะอ้าวคลิกขวาจะเชือก Dirty, rough rag doll. หุ่นฟาง A strong, Come here. sharp thread. มีคม The pin served almost as well as a needle would. ไม่ได้อะไรมากได้เชือก The pin hasเอาเข็มมาร้อยกันได้เฉยเลยทำมั่วๆไป Hopefully, he won't wake up before I make it inside. Sedative and มันอะไรวะน่าจะหมดแล้วทั้งนั้นมันยังคลิกได้อยู่ไง I don't know what... I've got to get rid of that. ต้องเอาหมอนั่นออกไปก่อนหมอนั่นเอาหมอนั่นออกไปก่อนต้องคุยกับพยาบาลมีคำพูด May I speak with you? Sure. Something just occurred to me. Can you possibly lend me the main duty schedule of all the employees? Do not think anyone will mind if you have a look at it. Although I have no idea how it's going to help you. Who knows? Maybe something will reveal itself. All right, here it is. Thank you. I'll return it when I've read it. That won't be necessary. It is already the end of the week. I must issue a new one anyway. That's all. Thanks. ตารางงานมา A complete Ashbury Sanitarium duty schedule for this week. ได้ตารางงานมาแล้วเอาไปประกาศอะไรป่ะ A complete Ash... นั่นไงโอ้ยทำมาประกาศได้ Dr. Smith, please come to the lobby. อ๋อรู้ว่าคนนี้ชื่ออะไรไง Possibly want from me this late. Damn. พอรู้ว่าคนนี้ชื่ออะไรก็ทำงานอยู่ตรงนี้เวลานี้อะไรเงี้ยประกาศให้ออกไม่ได้ให้ออกไปเจอที่หน้าล็อบบี้แล้วก็แอบเข้าไป It's empty. ว่างเปล่าเซลล์ไหนวะ All the cells are locked. I've got to find James's cell first. ไม่มีชุด ไม่มีพวกแบบสมุดจดว่าอยู่เซลล์ไหนเนี่ย Who is there? Who is there? I have to say something before he gives me away. I am Samuel. I am Ralph. We can't speak for too long, okay, Ralph? I do know one Samuel, but not quite, though.
Why can't we talk, Samuel? Well, we can, but we have to speak quietly, or better yet, whisper. All right. คุย Speak กับคนเพี้ยน quietly, คนบ้า Samuel. I need to know something. Will you help me? The nurse says I'm good, but now I'm very sad. I will help you when I'm not sad, okay? And why are you sad? Well, because of Bubby. Who is Bubby? Did he do something to you? No! Mr. Bubby is very kind. He is my friend. But now he's gone, and I don't know where. Perhaps I made him angry somehow. And what does he look like, this Mr. Bubby? Maybe I can help you find him. He's no animal. He's very clever and talks to me often. And what does he look like? He's not tall like us. He's short. มันเป็นตุ๊กตานั่นแน่เลย Very handsome. Oh, okay. If I find him for you, will you help me? Yes. I hope you didn't get lost. You'll be searching hard, won't you, Samuel? Don't be afraid. I'll find him. It's probably a toy. Where could he have lost it? นี่ไง Ralph? I found Mr. Bubby. Really? Where is he? Is he all right? Show him to me, Samuel. I think he's mostly all right. Oh, but that can't be. Mr. Bubby is ill. ไม่สบายบัว That หาย is bad, very bad. Somebody must have hurt him. Will you help him, Samuel? Say you will? Give him back to me, Ralph. I'll take him to a doctor, all right? Will you? Yes, do that, please. I'll come back when Mr. Bubby is healthy again. คือคนบ้าก็บอกว่า เราจะให้อยู่ดีก็ทักเราก็ต้องไปคุยเดี๋ยวมันตะโกนอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า อยากให้ขอให้ช่วยหน่อยสงสัยจะให้บอกว่าห้องของเชมอยู่ห้องไหนอะไรเงี้ยคนบ้าก็บอกว่าราฟชื่อราฟเราก็บอกว่า อยู่ตอนนี้รู้สึกเศร้าอยู่เพราะว่าบุ๊บบี้หายไปอะไรเงี้ยช่วยหายหน่อยแล้วก็ไปพอดีไปเจอไง Trays and dirty mugs. Nothing that would interest me. เราก็ไปเจอตุ๊กตาแล้วก็เดาเป็นตุ๊กตาเสร็จแล้วเอาตุ๊กตามาให้หัวขาดปรากฏว่า Just garbage. Let's see. There's something in it. ปรากฏว่าตุ๊กตาหัวขาดเราก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเราไปหาหมอให้เดี๋ยวซ่อม The head of a doll. เจอหัวเฉยเย็บก่อนเย็บ Ralph's Bubby is complete now. เนี่ยเจอหัวในนี้สงสัยมีคนเอาไปทิ้งอ่ะ อันนี้ง่ายไปหน่อย Ralph, Mr. Bubby is fine again. เอาหัวทิ้งนี่เอาตัวไปทิ้งในโค Oh, that's very good. I'm glad he's here with me again. Mr. Bubby says he is glad too. Thank you, Samuel. You have been very kind to ซ่อม us. ให้แล้วก็ดีใจนะครับ I must speak with Mr. Bubby now. I haven't seen him for so long. จะคุยกับ Hold on, พี่ Ralph. เดี๋ยวครับเดี๋ยว You promised to help me if I can บอก find ว่าจะ Mr. ช่วยฉัน Bubby ไง for you. ถ้าฉันหาพวก But พี่ให้ now I want to be alone with Mr. Bubby for a while. Ralph, Mr. Bubby is sad that you don't want to help me. Ask him. Yes, Mr. Bubby says that he will help you too. Me and Mr. Bubby too. Ralph, do you know someone called James? รู้จักเจมส์ไหม James is my friend เพื่อน too. กัน He and Mr. Bubby. I need to know which room he รู้ lives ว่าห้อง in. ไหน He lives next to me, right next door. But James isn't home now. เจมส์ไม่อยู่บ้านอยู่ I know. อยู่ห้องนี้ Have you noticed where they put the key to his door?
Is it somewhere nearby? Perhaps in some cabinet? No, it's not. Dr. Smith, who guards us, has got all the keys. Do you know that for sure? Yes. When we go to the corridor, he opens the door for all of us. But I don't think he's going to lend the key to you. He's very hard. Oh, never mind. Drat! Smith is returning. We had better not speak any longer. Maybe later. Maybe later. Okay, Samuel. So, the doctor has the keys. How do I get them? ทำไงได้ขี่เพราะว่าห้องเคมอยู่นี่ตีกันเลยล็อก The cell is locked. No water is running into it. น้ำพุ The fencing is very strong. I can't do anything with it with bare hands. ทำอะไรไม่ได้ด้วยมือเปล่าจะใช้แต่น้ำกดอะใช้น้ำกดทำอะไรไม่ได้ด้วยมือเปล่าสวิตช์อะไรนะไฟต้องไปหาเครื่องมือมา I cannot go back. มีดอะเอากลับไปไม่ได้กลับไปไม่ได้ The fencing is very strong. เฟนซิ่งของนั่นเหรียญมีดต่อตัง There's quite a สวิตช์ตรงนี้มีเครื่อง เครื่องมืออะไรหรือเปล่าสายไฟ ต้องปิดไฟก่อนด้วยนะ I've got an idea. เชี่ยช็อตไฟ I just need to flip the switch. No one will notice. I've got to attract attention somehow. The fencing is very strong. The fencing is เปิดได้มีเสียงแล้วไปแอบแล้วก็ช็อตไฟ I must hide. หมอได้ยินเสียงสงสารหมอที่เป็นไอ้ช็อต What is going on over there? แบล็กกระเด็น He fell. He fell. Did you see it, Mr. Bobby? รับดีขำ
I hope I haven't hurt him. หวังว่าคงจะไม่ I think he's going to be all right. ค้นตัวได้กุญแจ The keys to all the cells. I think he's... หวังว่าคงจะไม่เป็นไร An awful place. A normal person would not survive a single month in here. I should examine the cell before someone catches me. สถานที่น่ากลัวมากแต่ว่าคนธรรมดาอยู่ไม่ได้หรอกเป็นเดือนไม่มีทางรอดเดือน Disgusting. These are horrible conditions indeed. ห้องแบบเก่าหมดเลย I don't think I want to know what's in it. ส้วมโต๊ะมาแล้วกัน A couple of pencils and some blank sheets of paper. Nothing interesting. ไม่มีอะไรมีแค่กระดาษเปล่ากับดินสอชอบวาดรูปเนี่ยวาดรูปผี Images of terrified faces drawn with charcoal. วาดด้วยถ่าน One of the strange drawings of James's mind. This drawing is crumpled, as if someone threw it away and then put it back on the wall. I'll try to remove it. เนี่ยมีช่องมีรูมีคนแอบดูอยู่ Ralph, can you hear me? Yes, Oh, Samuel, I can hear you. Good. Can we talk now? You found Mr. Bubby for me, so you're my friend now. I like friends a lot. Do you know that? ลาบแอบดูทุกวัน Yes. So, what was it that you wanted to talk to us about, Samuel? ลาบนี่ดูผ่านช่องดูแอบดูไอ้ชื่ออะไรนะเจมส์เราก็ถามเรื่องเจมส์ Tell me about James. เจมส์เป็นไงบ้าง Do you know why he ran ทำไม away? เขาถึงหนีไป I think he no longer เขา liked ไม่ it. ชอบที่นี่แล้วล่ะ And also, แล้วก็ he was scared a กลัว lot. มาก What was he afraid กลัว of? อะไรอ่ะ I can tell you. You won't tell anybody, อย่าไปบอกคน will อื่น you? นะ I won't, ฉัน Ralph. ไม่บอกใครหรอก He was afraid of the head doctor. I too am afraid of Mr. Head Doctor. But James was really scared. กลัวโรเบิร์ต Why อ่ะ was he afraid of him? กลัวทำไมอ่ะ He came once to James มาหากลางดึกคืนหนึ่ง middle of the night. แล้วก็ And คุย they กัน were นานมาก talking for a long time. I was listening ฉันฟังอยู่ through this Ah, hole. Lordy. Mr. Head Doctor was shouting Oh, at Robert. James ตะ a โกนใส่ lot. เจมส์ Did you hear what Oh, they what, were Jim? talking about? คุยเรื่องอะไร Maybe. กันนะ I don't know. ไม่รู้เหมือนกันนะ You must have heard something. ได้ยินอะไรบ้าง Only a couple words, come with it, really. Just a couple. Something about William, somebody, and a castle. I can't William. remember anymore. จำอะไรไม่ได้แล้วฉันกลัว I เหมือน was กัน scared. Okay, Ralph. Robert was probably quarreling with James about his possible return to the castle. But why didn't Robert want to let him go home? ทำไมโรเบิร์ตถึงไม่อยากให้เจมส์กลับบ้าน You said you are scared of the head doctor. Yes. Very. He's not a Yeah, good Bundy, man, like, Samuel. Why are you afraid of him? He ไม่กลัวด้วย often shouts at us, ชอบตวาด and เรา he's very strict. แล้วก็คน But I'm mostly afraid of him at What? night. พวกกลางคืน He ไม่ใช่ sometimes goes ตอนกลางคืน around to our rooms, and then something happens to somebody. Tell me more. Once at night, he also came to me, gave me some medicine, and after that, จากนั้น I ฉันก็ was แล้วก็ป่วยไปเลย very sick. He ป่วยหนักเลย said he would give me more if I told anyone. You will not tell him that I
told you, will you, กลัวมากกลัวโรเบิร์ต Samuel? มาก I won't tell him anything. I don't know if I could bear more medicine. กูจะทนยาพวก When นี้ได้ did ขนา you ดไหน last see the head doctor? I think it was that time he was shouting at James. I didn't see him the next night, and I didn't see him today either. I hope he will be gone for a long time. Why would Robert administer medicine secretly at night? He must be hiding something. โรเบิร์ตทดลองเลยแน่เลยโรเบิร์ตกลางดึกเอายามาให้รับบอกว่ากินแล้วก็ป่วยมากเลยไม่ชอบเลยก็โรเบิร์ตเป็นคนที่สตริกต์เป็นคนเรียกอะไร There's a hole in the mattress. Everything is in decay around here. A piece of paper is sticking out. I'll try to pull it out. มีกระดาษอยู่ข้างในรูเพราะว่าคืนก่อนหน้านั้นโรเบิร์ตก็มาคุยกับเจมส์ก่อนที่เจมส์หนีไป February 25th. William must know that I will be all right. That there is nothing wrong with me anymore. Just the voices. I don't understand them. I wish they would leave me alone. They won't get out of my head. Not even when I beg them. I paint a lot in the evening. It helps to drown out their whispering. The strokes of my paintbrush connect into a coherent image in the end without my thinking about it at all. It's as if someone leads my hand. February 27th. I must see William somehow before I get absorbed into this place completely. When we meet, I will tell him everything. William must learn of the evil things Robert is doing to us here. I have to find a way to let him know, to get my note somehow to the usual place. But what if my letter is found by Robert? I must be very careful. Luckily, it never occurs to him to have a look in there, not even when he's passing by. March 2nd. Robert didn't show up at all today. Ralph didn't see him either. That's good. That's very good. I hope he'll stay away wherever he is. March 8th. It's been 10 days already since I sent my letter by the old warden. Why hasn't William done anything yet? I wonder if he received my letter. I don't know how long I will be able to endure this place. จดหมาย เป็นบันทึก บันทึกของเจมส์เขาบอกว่าเจมส์บอกว่าเดือนกุมภาพันธ์วันที่25อยากให้วิลเลียมรู้ว่าโรเบิร์ตทำอะไรกับเขาไว้บ้างที่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็วันที่3โรเบิร์ตไม่ได้มาแล้วก็ไม่ได้เห็นนานแล้ววันที่2เดือน3ประมาณเนี้ยเขียนจดหมายถึงวิลเลียมบอกวิลเลียมว่าอยากให้ วิลเลียมรู้ว่าโรเบิร์ตทำอะไรกับเราบ้างที่นี่แล้วก็ทนอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ไหวแล้ว Pages from various books, even the Bible. Some paragraphs are crossed out, some softly underlined. พวกกระดาษจากคัมภีร์ไบเบิลอะไรเงี้ยแปะตรงนี้บางอันก็จะมีขีดเส้นใต้เอาไว้มีรูปวาดที่ไหนด้วยที่ไหนไม่รู้ All right. Got you. I knew there was someone behind the escape. Do you hear me? I'll be back in a minute, and then you will have things to explain. The doctor has likely come too. I've got to get out of here before he brings someone. I don't really feel like explaining why I stunned him. โอเคสรุปก่อนในจดหมายก็บอกว่าลืมบอกไปเจมส์ในไดอารี่ของเจมส์บอกว่าเจมส์ได้ยินเสียงในหัวแล้วก็เหมือนกับฝันร้ายบ่อยๆ
แล้วก็ลองวาดรูปก็เหมือนกับไอเสียงในหัวละมันบังคับมือเราให้วาดไปตามนั้นน่าจะเป็นรูปที่เราเก็บมาคิดรูปเนี้ย A dark picture that James painted. บอกว่าไม่ได้วาดขึ้นมาเองแต่ว่าเสียงในหัวสั่งให้วาดรูปนี้นะครับแล้วก็อยู่ดีๆก็ด็อกเตอร์ก็มาปิดประตูขังเราไว้ทำไงดีแล้วเจมส์หนีออกไปได้ยังไงวะทางทอดขี้ The latch has snapped shut. I can't do anything with it from here. There's no keyhole on this side of the door. ฝั่งนี้ก็ไม่มีรูกุญแจด้วยสวิตช์ It's broken. The only functional light is above the door. ไฟก็เสียมีไฟนี้ใช้ได้อันเดียวเจมส์หนีไม่ได้ยังไงต้องถามรับแล้ว Ralph, can you hear me? Yes, Samuel, I can hear you. หนี Ralph, when James was planning to escape, did he speak to you about it? เคยมาบอกเรื่อง Yes, แผนหนีไหม Samuel. Did he mention how he would do it? ทำไงอ่ะ Yes, he did. Will you tell me? บอกหน่อยนะ But I can't. That I can't do. ฉันบอกไม่ได้ I promised James. ฉัน I สัญญากับ wouldn't เจ tell มส์ไว้ that to anyone. ไม่บอกใคร Ralph, James is my good friend เจมส์ too. เจมส์เป็นเพื่อนของ Do ฉัน you ด้วย understand me? เข้าใจไหม I know he would tell me himself if he were ว่าถ้าเป็น here. เจมส์มาบอกฉัน All right. โอเค I think I can ฉั tell นบอกก็ you. ได้บูบี้เ Mr. Bobby says it's okay บูบี้ too. บอกว่าโอเคด้วย James has got a hole under มี his รู bed. ใต้เตีย Yes, งนอน a hole. Under his bed, you say? เตียง Yes, นอนโอเค yes, surely. You promise that you won't อย่าไป tell บอกใครนะ anyone. Don't be afraid, ไม่กลัว Ralph. รับ Mr. Bobby trusts you, นี่ Samuel, ก็ทัดอยู่ and so do เชื่อ I. ใจคุณ I go speak Có chưa chạy? with Mr. Bobby now. ฉันจะไปคุย Seems กับ so บูบี้ sad to me. มีรูอยู่ใต้เตียง I should leave before someone sees me. I'll return later when things have settled down. I'd better leave now. ไปแล้วหนีออกมาได้ กลับมาสะอาดเร็วมาก A dark picture that James เราได้มานะแล้วก็สืบการหนีของเจมส์ได้แล้วว่าทีมหนีออกมาจากใต้เตียง ไม่มีใครไปค้นเลยนะเกือบโดนจับได้เหมือนกัน โอเคไปเจอกันคลิปหน้ากันต่อครับ